Właśnie się zastanawiałem, czy mówić Państwu dobry wieczór, czy dzień dobry, ale widzę, że słońce jeszcze nie zaszło, więc dzień dobry. Witam wszystkich na już 17 spotkaniach 3 pokoleń z kulturą łemkowską. Dzisiejsze spotkanie, jak zawsze i tradycyjnie, mają zaszczyt poprowadzić Sandra Habura-Popiwczak i Daniel Choroszczak. Tradycyjnie zaczniemy od przywitania wszystkich Państwa. Witamy Dorotę Czudowską, byłą senator Rzeczpospolitej Polskiej. Piotra Wandycza, wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Polkowickiego. Jerzego Szczupaka, burmistrza miasta Przemkowa. Magdalenę Kania, zastępcę burmistrza miasta Przemkowa. Martę Mędrzycką-Nicewicz, sekretarza Urzędu Miasta i Gminy Przemkowa. Romana Śliwińskiego, członka zarządu powiatu żagańskiego. Małgorzatę Strokę, sekretarza gminy Radwanic. Andrzeja Kopczę, prezesa Stowarzyszenia Łemków. Jacka Mazura, nadleśniczego Nadleśnictwa Przemków. Księdza Mitrata Igora Popowicza z małżonką, proboszcza parafii prawosławnej w Przemkowie. Księdza Adama Horbala, proboszcza parafii prawosławnej w Michałowie. I oczywiście Was, droga publiczności, wszystkich pozostałych zaproszonych gości, bardzo się cieszymy, że zechcieli Państwo przyjąć zaproszenie i spędzić ten czas z łemkowską kulturą. Tak, i tutaj w tym miejscu też szczególnie pragniemy podziękować naszym sponsorom, bo dzięki nim mamy możliwość spotkać się tutaj z Państwem już po raz 17. Naszymi sponsorami są Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego, Urząd Miasta i Gminy Przemków, Gmina Polkowice, Przemkowski Ośrodek Kultury i Biblioteka, Starostwo Powiatowe w Polkowicach, Legnicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, Fundacja Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, Nadleśnictwo Chocianów, Nadleśnictwo Przemków, Miejski Zakład Gospodarki Mieszkaniowej w Przemkowie, Zespół Szkół imieniem Narodów Zjednoczonej Europy w Polkowicach, Paweł Chylak, Jerzy Szczupak, Państwo Mazanowie, pan Roman Śliwiński. I w tym momencie przejdziemy jeszcze do patronów medialnych naszego 17 spotkania 3 pokoleń z kulturą łemkowską, a zaczniemy od radia LEM FM. Witamy także przedstawicieli Lemko TV, czasopisma Besida oraz tygodnika Głogowskiego. Wielkie brawa dla wszystkich. Więc tych wstępów już jest koniec, moi drodzy. Przechodzimy teraz do prezentacji scenicznych i tradycyjnie to, kto rozpocznie nasze 17 spotkania, to już opowie nam Sandra. Tak, nasze spotkanie rozpocznie gospodarz dzisiejszego wydarzenia, czyli zespół pieśni i tańca Łastiwoczka. Nasz zespół przemkowski, który myślę, że wszyscy już dobrze znają i kojarzą. Warto podkreślić, że w ubiegłym tygodniu zespół został nagrodzony jaką nagrodą, Dańku? Silesium. Jest to nagroda kulturalna dla zespołów, dla ludzi krzewiących kulturę na Dolnym Śląsku. Tak, a już 30 listopada tego roku, tak, te brawa były zasłużone. I już 30 listopada tego roku, czyli całkiem niedługo, bo za miesiąc, zespół wystąpi w Narodowym Forum Muzyki we Wrocławiu ze specjalnym programem, którego reżyserem będzie pan Henryk Dumin, antropolog kultury, który jest też ogromnym fanem naszego zespołu. Dzisiaj niestety go nie ma, natomiast co roku praktycznie wspiera naszą imprezę swoją obecnością. Ale na koncert do Narodowego Forum Muzyki oczywiście zapraszamy. 30 listopad. Drodzy Państwo, a teraz przed nami 2 pokolenia Łemków z Przemkowa i okolic. Prosimy Łastiwoczkę i Łastiwczata. Wielkie brawa dla nich. Nam besida nasza myła, choć i kusne chramatyczna. Ridna maty nas jej wczyła, odże swoja nepożytna. Od besida nasza prosta, wypowisty wszystko znaje, czy wesoło nam na duszy,
czy nam smutок w sercach hraje. Sliv nam kvaty wypowíme, všetko frankiských vysílí. Na zabávy, na vesilu, dobrem bytiu, czy to w bíli. To szanujmy nasze słowo, od wielka aż do mała, wszystko ince my stratyli, len besida nam ostała.